Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси, халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси тата Атӑла тасатасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси ларури чи пӗлтерӗшлӗ ыйту пулчӗ. Ҫӗршывра экономика мӗнле аталанать, предприятисем ура ҫинче еплерех тӑраҫҫӗ. Раҫҫей ҫак кӑтартусемпе ытти патшалӑхсемпе танлаштарсан кӑштах хыҫа юлнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2015 ҫулта пирӗн ҫӗршывра ӗҫ тухӑҫлӑхӗ икӗ хут чакнӑ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев каланӑ тӑрӑх, ку ҫынсем сахал ӗҫленине пӗлтермест. Пачах урӑхла. Тепӗр ҫӗршывра ҫынсем ҫулталӑкне 1750 сехет ӗҫлеҫҫӗ пулсан, Раҫҫейри халӑх 2000 сехет таран вӑй хурать. Халӗ шӑпах йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Предприятисемпе организацисенче тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Тӗслӗхрен, ӗҫ укҫинчен налук сахалрах катса илмелле, кадрсене шайлаштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шучӗпе, пӗр ҫын шутне тивекен ӗҫ калӑпӑшне хӑпартсан вӗсем ӗҫрен каяс хӑрушлӑх пур. Тата вӑл ҫынсене хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесен кашние пӗлӳ шайне ӳстерме майсем туса памалла терӗ. Ҫакна тума Раҫҫей Президенчӗн Канашӗ 2017, 2018 ҫулсенчи ӗҫ саккунне ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.